Bupati Kaur, Bengkulu, Herlian Muhri mengalami insiden saat merayakan malam pergantian tahun baru 2023. Dua jarinya hancur dan tangannya terluka parah karena petasan yang dipegangnya meledak. Insiden itu terjadi pada Sabtu malam di depan gedung kuliner Kota Bintuhan, Kabupaten Kaur. Usai dinyalakan, petasan menyala normal seperti biasa. Beberapa petasan terlontar ke udara dan menghasilkan kembang api. Suara gembira terdengar meriah. Namun, selang beberapa menit, petasan yang dipegang Herlian tiba-tiba meledak. Petasan itu meledak ke bawah, bukan ke atas. Sontak, kondisi itu membuat para pejabat daerah itu panik, termasuk Bupati Lismidianto yang berdiri di samping Herlian. Suasana histeris pun terdengar di lokasi tersebut. Para kepala daerah juga berusaha lari menjauh dari lokasi. Akibat kejadian tersebut, tangan kiri Herlian mengalami luka, dua jari tangannya hancur dan putus di lokasi kejadian. Sekian, saya Nur Anissa di studio melaporkan.